Ацы азы райдиан куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Цӕгат Кавказы цыппар регионы, се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр, афтӕмӕй Паддзахадон Думӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнын комитетмӕ афойнадыл нӕ балӕвӕрдтой хъӕугӕ информаци, хӕдзарон цӕрӕгойтӕй дзӕгъӕл чи баззад, уыдонӕн арӕзт приюты тыххӕй. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл та Генералон прокуратурӕ басгардзӕн ацы куыст регионты куыд цӕуы, уый. Уымӕй уӕлдай ма цӕрӕгойтимӕ баст федералон закъонмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Цавӕртӕ сты, уый тыххӕй аныхас кӕнынмӕ абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Влад Питомник-ы директор Дыдарты Ӕхсарбеджы. Ӕхсарбег, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Уӕдӕ аныхас кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны кусы, куыйты кӕм дарынц, ахӕм паддзахадон приют. Разамынд ын дӕттут сымах. Дзӕгъӕл цӕрӕгойты уавӕр ныридӕгӕн цавӕр у ӕмӕ приюты уавӕр дӕр уӕдӕ цавӕр, уый тыххӕй ма нын радзурут. Раст куы зӕгъӕм, уӕд дзы къуыри йеддӕмӕ нӕма кусын, фӕлӕ йӕ куыд ӕркастӕн уыцы приюты уавӕрмӕ, афтӕмӕй ну, мӕ зӕрдӕмӕ дзы бирӕ хъуыддӕгтӕ нӕ фӕцыди. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ бынӕттӕ дзы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ вольертӕ кӕй хонӕм, уыдон кӕм сты, ӕндӕр дзы бынат нӕй. Ӕртӕккӕ дзы ис дыууӕ мӕ ӕртиссӕдз куыдзы, бынӕттӕ дзы кълеткӕтӕ та дзы ис ӕртиссӕдз. Ӕмӕ фӕлӕ дзы йе рдзы кӕй дарӕм ӕртӕккӕ, уыдон дӕр хъуамӕ сӕхи кӕм аирвӕзой, ахӕм бынат цы уа. Алы бон цӕттӕмӕ уадзын хъӕуы, кӕм разгъор-базгъор кӕной, дохтыр сӕм, ветеринар сӕм кӕм кӕса, уколтӕ сын кӕм кӕна, рынчын куыйтӕ хицӕн кӕм уой. Стӕй дзы ног кӕй ӕрбаласынц, уыдон ног закъонмӕ гӕсгӕ 10 бонӕй къаддӕр хъуамӕ карантины ма уой. Ӕмӕ уыцы уавӕртӕ дзы ӕртӕккӕ нӕй, ӕрмӕстдӕр дзы мӕхицӕн дӕр йӕ кабинет нӕй, дохтырӕн дӕр дзы кабинет нӕй, нӕ хостеттӕ кӕм дарӕм, уый дзы нӕй, нӕ гӕххӕттӕ кӕм дарӕм, уый дзы ахӕм бынат дӕр дзы нӕй. Ӕрмӕстдӕр уым нӕ бон у саразын, цалынмӕ ног саразӕм, уӕдмӕ дзы сыгъдӕг сӕ дардзыстӕм, хӕринагӕй хъуаг нӕ уыдзысты, стӕй нӕ бон цас уа, уыйас сын ӕртӕккӕ дохтыр, ветеринар дӕр агурӕм, нӕй нӕм ӕртӕккӕ ахӕм кусӕг. Ӕмӕ куы ссарӕм, уӕд сын уколтӕ ӕмӕ сын вакцинаци дӕр нӕ бон у райдайын кӕнын уыцы уавӕрты. Ӕндӕр дзы ӕртӕккӕ кӕм фезмӕлӕм, ахӕм бынат сын нӕй. Шарбегмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ раст куыд хъуамӕ уа? Адӕймаг ӕрбаласта куыдзы. Дарддӕр приют цавӕр куыст хъуамӕ бакӕна? Къӕпхӕнгай ӕрбаласта Мӕнӕ кӕй загътат, ног федералон закъонмӕ гӕсгӕ уым бӕрӕг сты, приют куыд куса, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбаласын куыдз. Ну, алыхуызӕттӕ сты, кӕй хъӕугӕ нал фӕкӕны, кӕй та йӕ ссардта ӕмӕ йӕ бон ӕрбаласын у. Мах ӕй хъуамӕ райсӕм ӕмӕ йӕ хицӕн бынаты бакӕнӕм, 10 боны, мӕнӕ куыд загътон, карантины кӕм уа, ӕмӕ йӕм уыцы 10 боны ветеринар хъуамӕ кӕса, хъуамӕ йын кӕд хъӕуа, уӕд ын уколтӕ вакцинаци скӕна, цӕй тыххӕй рынчын ма кӕна, уый тыххӕй ӕмӕ уый фӕстӕ уӕд иннӕ бынӕттӕм хъуамӕ бауадзӕм. Уыцы 10 бонмӕ гӕсгӕ сын хъуамӕ йӕ ног закъонмӕ гӕсгӕ сӕ къам дӕр сисӕм, интернеты дӕр ӕй бакӕнӕм ӕмӕ йын йӕ хицау куы не ссарӕм, уӕд ын уже дарддӕр кӕндзысты стерилизацимӕ, кӕд кӕм ӕрцахстой, уыцы бынатмӕ йӕ ауадзӕм, кӕнӕ дарддӕр нӕхимӕ дардзыстӕм уӕд ног питомник. Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фарон хъуамӕ аныхас кодтаиккой приюттӕ Дзӕуджыхъӕу, Мӕздӕг ӕмӕ Ӕрыдоны саразыны тыххӕй ӕмӕ ныридӕгӕн куыд цӕуы уыцы хъуыддаг? Уымӕ мах ӕртӕккӕ тынг зӕрдиагӕй хъӕумӕ кӕсӕм ӕмӕ куы саразӕм, уӕд нӕ куыст бирӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ саразон уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хицау Битарты Вячеслав куыд сбӕрӕг кодта, уыцы уынаффӕтӕ хъӕуы аразын. Уымӕ гӕсгӕ нӕ горӕты сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан уӕхӕдӕг ӕй зонут, бюджет ӕхца никуы фаг кӕны, фӕлӕ уӕддӕр ацы хъуыддагӕн ссардтой, ӕртӕккӕ проектный куыстытӕ цӕуынц кӕронмӕ. Уыцы проект хъуамӕ ацӕуа экспертизӕ, мӕй фӕстӕ аукцион куы уӕд сбӕрӕг уыдзӕни, чи араздзӕн уыцы приют, уый. Бынат ын сбӕрӕг кодтой, иу гектарӕй гыццыл фылдӕр зӕхх ис, ӕмӕ йӕ хъуамӕ афӕдзы кӕронмӕ ну, афтӕ бӕрӕг у, ме хъуамӕ саразӕм, ӕмӕ йӕ уӕд уырдӕм куы ацӕуӕм, уӕд уым нӕ уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр сты. Стӕй дзы кӕй дарӕм, уыдон, фыццагдӕр уыдоны уавӕртӕ. Мӕ цавӕр, куыд фӕхуыздӕр уыдзысты уавӕртӕ, уый тыххӕй дӕр ма нын фӕнысан кӕн, цавӕр ног лӕггӕдтӕ дзы фӕзындзӕн? Ну, растӕй куы зӕгъӕм, фыццагдӕр дзы фылдӕр бынат уыдзӕн куитӕн дӕр, стӕй дзы гӕдытӕ дӕр дардзыстӕм, ӕртӕккӕ дзы бахӕм бынат нӕй. Стӕй сӕхи. Ӕрсӕ алы бон цӕттӕмӕ рауадзын хъӕуы, нӕ разгъор-базгъор кӕм кӕной, ахӕм бынат дӕр дзы уыдзӕни. Стӕй дзы ветеринар службӕ сӕ куыст бирӕ фӕхуыздӕр. Уыдонӕн дӕр хицӕн бынат уыдзӕн. Операци кӕм кӕной, ахӕм бынат дзы уыдзӕн, стерилизаци кӕм кӕной, ахӕм куыст дӕр кӕндзыстӕм. Уӕдӕ дзы нӕ зӕрдӕ дӕр ис, хостеттӕ кӕм уӕй кӕной, ахӕм уый дӕр дзы хъӕуы ӕмӕ дзы уой дӕр саразӕм. Стӕй ма нӕ фӕнды сӕ тыххӕй хицӕн бынат скӕнӕм. Бирӕтӕ фӕтыхсынц, чи куитӕ дары, гӕдытӕ дары ӕмӕ искуыдӕм куы фӕцӕуынц, ну, командировкӕ кӕнӕ отпуск искуыдӕй фӕкӕной, уый нӕй. Мӕ сӕ бон у, сӕ бон уыдзӕни уӕд махмӕ ӕрбаласын ӕмӕ йӕм мах уыцы бынат сын бӕрӕг уыдзӕн ӕмӕ йӕм дохтыр дӕр кӕсдзӕни, ветеринар дӕр, хӕринаг дӕр ын дӕтдзыстӕм, куы хъӕуа, уӕд ӕй дзӕбӕхдӕр кӕндзыстӕм исты низтӕй. Афтӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ис ахӕм къорд бездомных нет Владикавказ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уым кусынц бархионтӕ. Хорз хъуыддаг кӕнынц ӕмӕ дӕуӕн дӕ цӕстӕнгас ацы хъуыддагмӕ цавӕр у? Бархионтӕн сӕ куыст. Ӕз зонын ӕмӕ нӕм ахӕм адӕм бирӕ ис, фӕлӕ семӕ нӕма базонгӕ дӕн ӕмӕ мӕн фӕнды тагъд цыбыр рӕстӕг хъуамӕ сӕ базонон, уымӕн мӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, уыдонӕн ӕхца ӕхцайыл нӕ кусынц, уыдон зӕрдиагӕй кусынц, фӕнды сӕ тыххӕй уыцы китӕн мӕ гӕдытӕн сӕ уавӕртӕ гыццыл фенцондӕр уой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах иу куыст кӕнӕм ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзи зонӕм ӕмӕ иумӕ уыцы куыстыл архайдзыстӕм. Ӕнӕмӕнг уыдон махӕн ӕххуыс кӕндзысты, мах та нӕ бон цас у, уыйас сӕм хорз цӕстӕй кӕсдзыстӕм. Куыд дзурынц адӕм-иу, куыдз, дам, хӕцаг йе взӕр царды уавӕртӕй свӕййы, нӕ? Мӕ ӕмткӕй куы райсӕм нӕ ацы фарста, уӕд цавӕр цӕстӕнгас идӕм ацы фарстамӕ? Цӕмӕ атӕрынц сӕ хӕдзӕрттӕй гӕдыты, куыйты, мӕ цӕмӕ свӕййынц дзӕгъӕл? Дӕуӕн дӕ цӕстӕнгас цавӕр у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, зонын ахӕм адӕм дӕр, бирӕтӕ кӕй кӕмӕй дарын йӕ бон нал вӕййы, ну, хӕринаг ӕлхӕнын дӕр ын хъӕуы, кӕм ын хостӕ фӕхъӕуы, рынчын куы байдайы, уӕхӕдӕг ӕй зонут, хостыл дӕр бирӕ ӕхца хардз кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕ сӕ бон дарын нӕ вӕййы. Йӕ куы сырӕзынц, уӕд сӕ куыд куыд сӕ фӕнды, афтӕ дӕр не сфӕйынц, кӕм хъусгӕ нӕ фӕкӕнынц, кӕмӕй ахуыр не скӕны, куыд ӕй фӕнды, афтӕ. Ӕмӕ уӕд махмӕ ӕрбаласыны бӕсты, кӕнӕ ног хицау ссарыны бӕсты, уӕд ӕй уынгмӕ ратӕры ӕмӕ афтӕмӕй баззайынц ӕнӕ цӕстӕй. Ӕмӕ сын уой тыххӕй кусыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй, кӕд абон иумӕ ныхас кӕнӕм, уӕд ӕй мӕ бон зӕгъын у, стӕй мӕ зӕрдӕ дӕр уый ис, ӕмӕ мӕнӕ ног приют куы саразӕм, нӕ куыст бирӕ фӕдзӕбӕхдӕр уыдзӕни. Стӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы ахӕм приюттӕй хуыздӕр чи у, уыцы бынат хъуамӕ мах ӕнӕмӕнгӕй уырдӕм бахизӕм. Фӕнысан ма кӕн, ног приют кӕдмӕ уыдзӕн амад? Ног приют мӕнӕ горӕты нефтебаза кӕми уой сур, уым-иу ӕрдӕбонӕй куы загътон, иу гектарӕй гыццыл фылдӕр зӕхх бӕрӕг у. Ӕмӕ мӕнӕ иу мӕймӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уже проект ӕрцӕттӕ уыдзӕн, ме экспертизӕмӕ ратдзысты ӕмӕ горӕты хицауадимӕ ныхас кодтон ӕмӕ ахӕм фӕнд сӕ ис, цӕй тыххӕй йӕ афӕдзы кӕронмӕ саразӕм, уый. Тынг хорз. Бузныг, Ӕхсарбег, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди Влад Питомник-ы директор Дыдарты Ӕхсарбег.